Luego de trabajar un poquito, me dieron ganas de comer algo dulce y fui por mis barritas de Clif. ¿Por qué? Porque tienen proteína, no me hacen pecar y tener cargo de conciencia. Y lo mejor es que consigo las de caramelo salteado. Así que llegamos a casita súper relax, nos acomodamos a ver una peliculita y sobre todo a disfrutar de este rico snack. Es yogur griego cubierto con chocolate y tiene ese toque de caramelo salteado, súper rica. Si no los has probado, te invito a probarlos. Y me dejas saber qué tal y cuál fue tu favorito.